Pathian hladawh kan sakpiaktu Youth Ministry cungah kan i lawm. Caanṭha kan petu kan Pathian a si. A min thangṭhat in um ko seh. Nihin chun ah ruahṭi awk kan duhmi Pathian bia kan rel lai i a dir khomi paoh kan dir hna lai. Joshua ngan pakhat a hme pakhat in pathum ka van rel ta lai. Bawipa sal Moses thih hnuah Moses rianṭuantu Joshua, Nun fapa cu Bawipa nih a chawnh i, Ka sal Moses cu a thi cang. Cucaah nangmah le hi mi vialte hna hi tho u law hi Jordan tiva hi tan u law anmah Israel mi hna ka pek laimi ram chungah cun lut tuah u. Nan keza nih a lamh laimi hmun paoh cu Moses sinah bia ka rak kam bang khan nanmah kan pek cang hna. A ngan 24 a hme 14 le 15 ka rel rih lai. Cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak te le zumh awk tlak tein ṭuan tuah u. Tiva khattelei ral le Izipt ram nan pupa hna an biakmi pathian hna kha hlaw hna u law Bawipa kha bia tuah u. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ah nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ral ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le kan innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian a bia a ṭanh zungzaltu ka Pa nihin zong Joshua cauk chungin na kan chimh duhmi kan chim ṭhan law taksa thinlung thlarau ram ah hlawknak kan hmuh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Ka lawm. Nihin hi Joshua cauk ka chim a donghnak si. A tling thlu lai lo nain sermon hrawng hika Joshua cauk hmang in Bawipa nih a ka chim kai lawm ngai. Zei si zongah pakhat te ka van in hal ta hna lai i ti. Joshua cauk Kir tuah u. Ah, nan tam ngaingai kan lawm. Bawipa nih thluachuah an pek piak ko hna seh. Atu i sermon kan chimmi kha tlawmpal tete ai chingchiahmi nan um ahcun nan rel tikah aan bawm ngai hna lai. Kei zong kai timh lengmang tikah khin a ka bawm ngai. Le cucaah cun tlawmpal tete tampi lam khi cu a har pah ve i te. Tlawmpal tete Pathian bia a kan bawmhmi te khi tuk timi kha van chim ta ka duhmi si. Hi nihin hi a ngan 24 tiang um i pakhat in 24 tiang chim khawh kai zuam lai i a sau tuk lai tiah ruat duh hlah u. Zuam lai. I Joshua hi The Gospel of Joshua tiah ka ti. A sullam cu thawngṭha. Joshua nih hin thawngṭha a kan chimh ve ko. Joshua hi thawngṭha a phurtu kannih nangmah le keimah Jesuh Khrih a zummi hna kan ca zongah thawngṭha a kan chimtu bak a si timi kha nihin ah hin langhter ka duhmi cu a si. Le Joshua hi a background kan zoh tikah BC 1400 in 1370 kar hrawng ah hin kamhmi ram ah a luhpi hna hi si dawh a si tiah scholar pawl nih an kan chimhmi a si. Hi ka lakah hin a muru ngai i Pathian bia an chimmi a muru bik a si tiah an ruah i a biapi bikmi an si ko bu ah a muru hihi a si ko tiah tampi an kan chimhmi cu Joshua a ngan pakhat le Joshua a ngan 24 hi an si. Thok le a donghnak kha an si. A tlangkawmnak le a hramthoknak kan ti lai cu. Zeicahtiah cun kammi ram ah Abraham le Isaac le Jacob sin i Pathian nih a kamhmi hna nanmah kan a timi ram kha nanmah kan pek hna hi chungah hin nan um lai tiah a timi ram kha a kamhnak hna in kum 500 hnu ah an va phan. A kamhmi hna i Abraham a khan amah Abraham nih a co dih rua lai tiah kan ruah. Isaac si, Jacob si, Jacob nih fale 12 a van neih hna i an fale 12 zong kha kammi ram ah tang loin khoika dah an kal tiah cun Egypt ram ah. Egypt ram i an phanh tikah cun sal ah an rak tlaih chih hna i kum 400 le kum kha pin in khan zeidah le a dihlak i an van fonh tikah kum 500 hrawng hrang hnu ah khan cun an hong kir lei zongah khan zeidah a um tiah cun kha kum 430 in an van luh khawh ko dingmi te kha an i nuai hna i le an ralchia deuh le si lo mei, an ralchia deuh i ram ngiatu i a va thlahmi hna minung 12 lakah pahra nih a kan tei hna, an ṭhawng tuk, an ṭhawng tuk, a si kho lo, kannih nih cun kan tei hna lo tiah an ti tikah Israel mipi nih tam deuh hnatlaknak kha an rak zulh hna i Thessalon ah kum 40 a hlei in an Saron ah kum 40 an um. Cu hnu lawng ah cun kammi ram ah an hruaitu Moses zong a thi i khangka Egypt ram i a hung chuakmi hna zong an thih dih hnu i next generation chan Joshua nih a hruaimi hna kha kammi ram ah a lutmi cu an si. Hi zawn ah hin zeidah a kan chimh duh tiah cun in nang le kei khamhmi kan sinak, luattermi kan sinak, khamhnak kan sinak le cu khamhmi hna cu ka kamhmi hna ram ah hin an luh ve hrimhrim a hau ti kha a kan cawnpiak. Tuzarh zong ah ka chimmi cu nunthar cu kilveng ti si. Nunthar na kilvengnak ding cu ṭhut sawhnak ah khan si lo. I kilveng ning tiah inn chung i nai erhnak ah khan si lo. I kilveng ko ning ai ve ah an ka hliam sual lai tiah nangmah na hnangamnak le na seremnak chung i na ṭhutmi kan ṭhutmi kha si lo. Nunthar kan kilvennak cu Satan ram ah kan luh. Satan ram kha kan tuk i Satan ram kha kan khuai ve i Satan ram kha kan ṭhek ve kha nunthar kilven ti cu a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cu nuntharnak cucu kamhmi ram i a lutmi hna rian cu a si. Kamhmi hnam i kamhmi ram i a lutmi nangmah le keimah rian cu Satan ram khuai i Pathian ram kauhter i fehter kha a si ve. Le cucu Joshua nih hin thawngṭha a kan chimhmi cu si. Hallelujah. Joshua nih thawngṭha a kan chimhmi hi khuaruahhar taktak a si. Zeicahtiah cun taksa thinlung thlarau ram ral atu cuahmah mi kan sinak nih khan khuaruahhar in a kan fianter khun. Nan si cio lai tiah ka ruah. Nihin ah kan miphun bak nih ral kan tuk tikah hin hi Joshua nih a kan cawnpiakmi hi kai fiang chin lengmang. Taksa thinlung thlarau ram hi ṭhen awk ṭhalo in pei kan tuk a hauh hi ti hi a ka fianter lengmang. Kan dihlak Bawipa nih kan fianter ko seh. Cu raltuknak chungah cun kammi ram a si ko nain zei ruangah dah ral cu kan tuk lengmang ti kha hal lo awk a ṭha lo. Bawipa nih a timi cu kan pek cang hna ti. Kan pek cang hna, nan ke nih a lamhmi paoh cu nanmah ta a si lai a ti. Nan ke nih a lamhmi paoh cu timi te kha kan philh lo ding si lai. Kan ke nih a lamhmi paoh hi kan ta a si khawhnak ding ahcun na ke kha, na ke kha, ka ke kha kan hlan ve hrimhrim a hau. Midang nih an rak kan hlan kan le midang nih an rak kan comi kha kai hrawm ve ti awk a ṭha lo kammi ram ahcun nangmah tein na hlan ve i kar na hlan ve i khah Bawipa na biakam bantukin na ka pek ve caah kai lawm hi tiah kan ti peng kha kan rian taktak a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Le cu nunnak te cu si. Kum 500 chung kha ka khan Amor miphun hi tampi an um. Amor kan ti tikah hin kha kai a ummi vialte kha a huap hna. Olnak kan chim ahcun Chin kan ti tikah a phunphun kan um bantuk khi si. Amor mi kan ti tikah khin Kanaan mi zong khi an i tel, Amorite zong khi an i tel, Khibian zong khi an i tel. A phunphun kha an i tel kha vialte kha Amorite tiah an ti hna le Amor Amor miphun tiah ti an si. Kha hna kha kum 500 reng lo an um i kha kum 500 a ummi kha kha kan ra cang hi rak i ṭhial u ti awk a ṭha lo cu. Tuk ve hrimhrim an hau. Doh ve hrimhrim an hau. An inn an lo kha hrawh ve hrimhrim a hau. Cucaah cun Pathian nih khakha kum 500 chung khaka kammi ram ah a rak ummi hna kalnak ding caah keimah hrimhrim nih kaan kalpi hna lai, sihmanhsehlaw nan kal ve a hau lai ti. Moses ram le Joshua ram kan chim lengmang tawn. Moses ram ah cun amah nih a tuahpiak dih hna. Amah nih a tuahpiak dih hna i anmah tein kar hlan hau loin amah nih a tuahpiakmi hna kha an zulh. Sihmanhsehlaw Joshua ram kan timi kamhmi ram chung i kalnak ahcun Jordan tiva an tan thawk in a dongh tiang an kar hlan ve hau. Kar an hlan ve hau, kar hlannak in an kal ve hau. Cu an kar hlannak rualrual in, kar an hlan rualrual in Bawipa nih a umpi hna. Tahchunhnak kan chim si ahcun Jordan tiva tlangbawi pawl nih biakam kuang an i put i an kal i a tiva kam tiang an phanh ahcun Jordan tiva kha a lian tuk rih. A kol khat in khan ti a um i a lian tuk, ṭihnung tuk. Sihmanhsehlaw tlangbawi ke nih Jordan tiva a van tongh le cangka in ti tu ti cu a cat e ti. Hallelujah. Jordan tiva van tan tiang kha tlangbawi rian ah a chiah i Bawipa nih an tan le cangka in tiphih kha Bawipa nih ṭuanvo a rak laknak si. Kha bantuk tete in ral a tukmi te kha nihin tiang zong hi a kan chimhmi si. Joshua le Israel mi hna nih kammi ram an lak ning te hi nihin zong ah hin Khrihfami hna nih Chin miphun hna nih i cawn ve hna seh ti hi a kan duh bakmi si. Study va tuah deuhdeuh hmanh law khuaruahhar in Pathian nih anmah an cawl cangka in a cawlpimi hna kha na hmuh peng lai. Sihmanhsehlaw an cawl hlan lo cu a ngah lo. Amah ruahnak an hal hlan lo cu an i chuah sual fawn. Amah ruahnak an hal i a chim ningin an cawl tikah khan khuaruahhar in amah nih a cawlpi ve hna. Cucu nang le kei zong nihin ah hin a kan chimh i a kan cawnpiakmi cu a si. Joshua cauk hi ṭhen thum ah an ṭhen i a ngan pakhat in 12 karlak hi kammi ram i an luhnak le ral an dohnak kong a si. 13 in 22 hi an lak ciami hna an i ṭhenhphawtnak kong a si. 23 in 24 tiang hi donghnak bia hruaitu ṭha Joshua nih a miphun hna donghnak bia a cahmi hna a si. Ṭhenkhatnak kan zoh si ahcun ṭhenkhatnak pakhat hnu pakhat in kan chim a si ahcun a tam lai caah a tawinak ka chim hmanh lai. A ngan pakhat hi biapi tuk ah an chiah ka ti cang khah. A ngan pakhat ah hin zeidah um ti ahcun bia a kamhmi hna cu nan lamhmi paoh kha nanmah ta a si lai. Kan pek cang hna a ti. Nan kan pek hna lai a ti lo, kan pek cang hna. Cucaah cun vai lak u, va lam u, khika hmun ah khin va ṭhu u, va dir u ti kha a cahmi hna a si. Cu cahnak ahcun zeidah biapi bik ah a chiah ti ahcun Moses sin i ka pekmi nawlbia kha Moses nawlbia kha philh lai ci. Nan kaa nih Moses nawlbia hi philh hlah seh a ti. Nan kaa nih Moses nawlbia hi philh hlah seh. Cuti philh lo te nan kaa i nan chim peng tikah cun nan lam a tluang lai i khua-awng nan tong lai e a ti. A me a ngan pakhatnak pathumnak i a chimmi cu a ngan pakhatnak i phunthumnak biapi a chimmi cu hi nan kal tikah hin nan ral ṭha ko u ti ralchia ṭeṭawn um hlah u ti nan kalnak kip ah hin kaan umpi hna lai ti hallelujah nan kalnak kip ah hin kaan umpi hna lai Bawipa min thang si ko seh Bawipa sinah kan kut beng to si u le nau hna zeicahtiah cun Matthai ngan 28 ah Bawipa nih Great Commission an timi thawngṭha chimnak nganpi order a chuah tikah khan zeidah khuazak lu miphun vialte kha ka zultu ah va canter cu a zungzal in kaan umpi hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh nihin ah hika hmun ah hin a kan umpi nihin ah hika i kan Chin miphun hi a kan umpi nihin ah hika i chungkhar an umpi hna nihin ah hin pumpak cio hi a kan umpi na thawhka in na i tiang khi Bawipa nih pi a min thangṭhat si ko seh. Phunphun in khua kan tuak tawn i thinphang thlalau in chun nitlak hi kan um tawn. Cu um tawn sihmanhsehlaw Bawipa nih hin a kan kaltak lo i Bawipa nih hin a kan umpi ti hi nihin ah hin kan fian cikcek ding hi kan rian bak si. Cucu pei Joshua a ngan pakhat nih fiang tuk in a kan chimh cu. A ra lengmang i Joshua ngan pakhat a chim ning tein an kal i Jordan tiva an tan i Jericho vampang cim lakin a chimhpi hna i khuaruahhar a si kan chim lengmang caah khin kan nolh tuk ti lai lo Jericho vampang Jericho khualipi an lak i sihmanhsehlaw Ai khua kha anmah minung tuak in an tuak ciammam i Bawipa ruahnak hal lo i kal ṭih a nun zia kha Ai khua an tuknak in hin a lang. Jericho khualipi a nganpi hmanh kan ol tein kan tuk caah kan lak khawh caah hin Ai khua tham cu minung thong thum hrawng va kal u law dai tein zaangam tein nan tei khawh ko lai tiah Joshua hrimhrim nih a thlah hna tikah hin cucu an rak i palh si. Kammi ram i an kal tikah hin kan kal tikah hin aw thil a biapi lo kan timi te hi a rak biapi pengmi a si. A biapi cemmi kan philh lo ding cu thil a hme te si zongah a lianpi a si zongah Bawipa ruahnak hal ta kha si. Hallelujah. Bawipa ruahnak hal ta kha si. Kannih cu vulei tuak in kan tuak lengmang le voi tampi cu keimah tel in zeidah kan tuah? A hme deuhmi paoh khi cu Bawipa sin zong thlacam huaha lo in khin kan tuah. Na thlacam tam tuk ti lam ah khan kan hei ti tawn lengmang le pastor zong kan i tel cu pastor thlacam huam lo na hi kan tam ngai cu. Le kha bantuk tete in Khrihfa si ṭung i Pathian hal loin Pathian hmaika kun loin thil pipi tuah kan i timh lengmang mi kha Joshua ai i ai palh tawnnak bantuk te kha si. Kan palh lo ding cu a hmaan bikmi cu a ṭha bikmi cu thil hme na ton zongah thil ngan kan ton zongah miphun pi a kalmi thil a si zongah nangmah pumpak thil hmete a si zongah zingzan in na thawh i Kirnak kong a si zongah Bawipa kan hal ta kha a biapi tuk. Bawipa sin i kan hal ta kha a biapi tuk. Bawipa he kan ṭanṭi kha, Bawipa he kan thawhṭi, Bawipa he kan ih tiang, Bawipa kan sawmṭi kha a rak biapi tuk. Cucu an philh ve caah Joshua le Israel mi hna an i chuah sual. Sihmanhsehlaw Joshua ti uar an umnak cu an palhmi kha kan palh an ti i Bawipa hmai an kir ṭhanmi hi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Nai palhnak, kai palhnak hi a tampi lai hi hnu zongah hin nihin tiang hi na, na lamthluan kha ṭial cio usih law chim cio usih law kan palnak a tam lai ning hi. Sihmanhsehlaw hi hnu zong ah hin kan palh ṭhiam fawn ko lai. Asinain a biapimi cu zeidah a si? Bawipa sin i kir ṭhan lengmang kha si. Hallelujah. Bawipa sin i kir ṭhan lengmang kha si. Bawipa sin i an hung kir ṭhan tikah hin vei hnih hnih dawh hawh hlennak tuah cu aw a ngan kua kan zoh si ahcun kibian pawl nih dawh an hlen hoi hna kha. Kibian pawl nih an hlen hna le lam hlat pi kan ra an ti le an nih lam nai te a rak ummi kha an si ko nain lam hlat pi an ruah hna le an phung ah khan zeidah si ti ahcun lam hlat i a rami paoh cu daihnak ser an duh ahcun nan daihnak nan tuahpi hna lai ti dawh Deuteronomy 20 ah a um kha. Kha ning tein khan an ruah le lamhlat pi kan ra tiah Gibeon pawl nih khan an rak theih si ve lai cu. Lamhlat pi kan ra an ti le a lamhlat pi nan rat ahcun raltuk ah nan duh maw, daihnak nan duh ti, daihnak an ti le daihnak kha an tuahpi hna le a hnu ah an van theih ṭhan le kha zong ah khan zeidah a si ti ahcun Joshua nih khan Bawipa hal a philh cu. Bawipa sinah, Bawipa, tihin mi in ra ko le mi zeidah an si kan thei lo. Lamhlat pi kan ra an ti na bia ning tein cun lamhlat pi a rami daihnak a duhmi cu daihnak tuahpi ding an si. Zeitindah kan ti hnga timi te kha rak hal ding te kha a hal ti lo le a si tak e. Si ahcun khoi daihnak an duh ahcun daihnak pe si. An van theih hnu ah uar an um hoinak cu Joshua te hi an biakam kha let an duh ti lo. An biakam an let duh ti lo. Ah, kan timi kha nan kan hlen caah hin kan in thah viar hna lai ti khawh a si. Sihmanhsehlaw a let loin a bawi bia kan i kam cang caah nan kan in zuah hna nan nung sihmanhsehlaw a kan rianhtu nan si lai. Kan sinah nan um lai i kan rian a ṭuantu nan si lai. Rian kan in fial hna lai tiah an ti. Joshua nunnak kha pahnih te kha ah tihi deuh in siseh law tiah rak ruahmi asinain nangmah le keimah bantuk te si ai palh ve le a sin a ṭhatnak cu Bawipa sinah kir ṭhan lengmang. Hallelujah. Bawipa kan kir ṭhan lengmang mi hi a biapi tuk. Nang le kei zong hi a ping a pang kan lamh caan tam rih lai hi hnu ah hin. Ka lam hi a tluang peng lai tiin hin ruah awk a ṭha tuk lai lo dah. Zeicahtiah vawlei cu harnak a kan pe tawntu a si caah. Hmanhsehlaw a kan teipiaktu Jesuh Khrih kan neih caah Jesuh Khrih hmangin sinah Bawipa Jesuh Khrih sinah kan kir lengmang kha a Joshua kir Israel mi hna kirpi hna Bawipa nih thluachuah pek chin lengmang hna. Cuang an pahra kan zoh tikah zeidah um kha van in lung bak a thlak hnawh hna ti Bawipa nih. Cun nika dir rih ti nika kha a dirter i thlapa zong kha Aijalon nelrawn ah a dirter i ti. A ṭial chihmi kha hi bantuk hi kan tuanbia hrimhrim ah a um bal lo e ti. Minung nih minung bia kha Pathian nih hi tluk i a hmanh a um bal lo e ti. Cu hnu zong ah cun kan thei bal ti lo. Hlan zong ah khan kan thei bal ti lo. Zeidah a lianngan tukmi Pathian nih a biakam a tlinternak, a biakam a zulhnak, a biakam a fehternak. Nangmah le keimah zong kan thazaang a umnak cu Pathian cu a kan hleng bal lo ti kan theihmi te hi si. A herh ahcun ni zong a dirter te ko lai. Thlapa zong a dirter te ko lai. Na suimilam caan zong hi a uk te ko lai. Tuzarh chungah busy ngai le mah le tawk in cun kan rian tam ngai. Thla ka cam ngaimi pakhat cu Bawipa kan caan hi na kut chung um caah kan schedule vialte hi na kut chung um caah minung nih schedule ah kan suai lomi thil lonak zong a rat lengmang caah nangmah tu nih kan tlaihpiak ti. Ka caan hi na kut chungah um tiah David siangpahrang Salm 31 15 a ti bantukin ka caan hi na kut chungah um tiah practice kan tuah tikah hin Bawipa nih khuaruahhar in a tlaih dakaw. Kai manh tuk rua lo ka ti le ka rak cu khuaruahhar si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ah, kai manh lo tuk rua ka ti le schedule ka zoh ah hin a khat le asinain kan van tuah taktak le caan kan i zat ning hi khuaruahhar si ko. Cucu thil hme te lo nain Bawipa kut a um caah hin Bawipa nih ṭuanvo a laknak si. Hallelujah. Practice a tuahmi tampi nan um lai kha bantuk kha. Nan caan nih lak. Cucu dahaw nika a dirtertu kan Pathian cu si cu. Aizawl nelrawn i a dirtertu pa kha atu i kan caan tlaitu hi si ko. Hallelujah. Voi tampi cu pumh hna hi kan i hnawh tuk le zei le zei dak si le a caan caan ahcun bia hna kan i el pah tawn cu. Nan thawhka te zarhpi zing hrimhrim mi cu kan caan vialte na kut chungah kan in pek tiah ti u law tuanvo a lak hrimhrim Bawipa nih. Kan pek tawn lo caah hin dawh kan i ṭamhnak hna hi kan caan vialte a luan dih cu voi tampi cu. Kha vialte nunnak a hme bik in a ngan bik kan caan vialte hi a kan tlaihpiaktu hi kan Pathian a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Ral bantuk i a ngan 12 hna hi kan ruah tikah 11 12 Jabin timi pa hi a tuan ṭialmi ahcun ral tuk a thiam taktakmi si ti si. Jabin cu Hazor Hazor i an siangpahrang a rak si. Siangpahrang pi kha a va sawm hna le a bia an el ngam ti lo i Joshua le Israel mi hna tuk ding ah khan a thongthong bakin an ra ti si cu. Zel Jabin hi mi mi hruai kho mi a sawm khomi mi zong nih an ṭihzahmi pa a si ti hi scholar pawl nih an kan chimhmi si le a si a fiannak cu zeidah si tiah cun mi kha kha siangpahrang 12 tiang a sawm khawh hna le Israel doh ah khan a ratpi khawh hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih program dang a rak suaipiak. Joshua sinah a timi cu kha hi hna hi rih hna lai ci. Thaizing ar khuang ah Merom tiva kam ah khan duak tiah va pauh hna u a ti. Duak tiah va pauh hna u ti cu Lai holh ai dawh taktak. Mirang nih ambush an timi khi si. Ambush an tuah hna kan ti lengmang mi khi duak tiah va pauh khi si cu. Duak tiah an va pauh hna i ti a sullam cu an pauhmi hna kha an i ralring kho lo le kha an i ralrin lo kar ah khan an thah thluahmah an thah thluahmah an thah thluahmah hna le an i bochan tukmi an rang hna zong kha an than pheh hna i an rangleng zong kha an khangh piak hna i ti. Jabin hrimhrim kha a sung i an thah e ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin Satan ram kan kan fuh lio ah Satan ram ah hin Satan paoh hi a biapi tuk ve. Kan puṭhing hi ai ralring ngai kan ti nain paoh khawh ve cu kan chim hna hmanh lai. A phunphun in program aan suaipiak ve hna. Nan lungretheihnak ding, nan aivuanhnak ding, awlokchong vansang nan umnak ding hi anih program ṭha bik an si ve. Midang khi nu kong khi pa kong na van ruah tikah khan a chia lei i van ruah phot kha anih program ai tel ve. Midang kong ceih cu na thar tuk lo ahcun na hna a thlum lai. Midang kong ceih cu na lei ah hin a thlum peng rih lai na thar tuk lo ahcun na thar deuhdeuh in khan a kha chin lengmang lai. Kha bantuk dirhmun ah khan a si. Voikhat Green Tree ah home crusade kan tuah i kan i nuam ngai. Hika ai telmi zong nan um ko lai. Kan i nuam khat. Zan nga chung kan tuah i kan i lawm taktak. Zan khat cu inn ah ka hung lawi i innka ka phat tiang hi cu nuam tak hurhuk kai tum i nuam tak in ka um. Innchung ka hung luh bak in khan buai cur in kan inn kha a rak um. Buai cur in a um le phunzai ding kha ka pu ka pu ṭhing nih khan ṭuanvo van ka pek cu zai hi hi tihin dawh an um cang hi nang heh chat tiah thlarau ram ah heh chat tiah hurhuk na tum lio dawh tihin si hi ti bantuk te kha thinlung ah hong chuak le ka fale hna kha khoi van hro cang hna ning law van zuan hnawh cang hna ning law ti bantuk lungput te kha van ka neihter le Bawipa thlarau nih ka thinlung ah a chuahtermi cu Ziah tuzan ah pei Satan kan poh lai na ti kha amah nih maw an poh ne lai ti bak khi si. Cun le cangka in cun Hallelujah Bawipa na min kan thangṭhat. Inn leng zongah na min kan thangṭhat, inn chung zongah na min kan thangṭhat. A buai cur zongah na min kan thangṭhat, buai lo zongah na min kan thangṭhat he tiah ka ti. Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak hnangam lungdaihnak kha kha bantuk te khan a hung lut ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tampi nan ton cio lai. Tampi nan ton cio lai. Hallelujah hi na uar tuk an ka ti tawn le uar lo awk khi a rak ṭha lo. Zeicahtiah cun Satan pauhnak ah a ṭha bikmi cu Hallelujah hi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A kut beng khomi paoh beng to usih. Amen. Zeicahtiah cun Pathian fa kan sinak kha thil hmete thil hmete thil hmete ah hin a kan hneksak lengmang e. Thil nganpi kan sunghnak ding ah khin thil nganpi kan vaivuanhnak ding ah khin thil hmete thil hmete thil hmete in Satan nih hin a tuak lengmang mi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun zeiti Joshua duak ti a va law na cang kha a ti. Satan cu Calvary tlang ah kan tei cangmi kan ral a si. Satan le a hnuzul pawl zong hi kan tei cangmi hna kan ral an si. Cucaah cun cu nunnak te cu nihin ah hin Joshua hmangin nangmah le keimah a kan chimhmi kan fian ve ding kha a si. 13 in 22 tiang kan zoh si ahcun Israel mi hna ram an i phawtnak kan hmuh. Ram an i phawtnak kan hmuh. Bawipa nih a pekmi hna kha ral kha an tei dih maw tiah cun an tei dih lo. An tang rih. An tang rih ko nain i phawt awk tlak hmunhma kha an i phaw. Reuben te hna zong, Gad te hna zong, Manasseh te hna zong nichuahlei Jordan nichuahlei ah an phawt cia hna Moses nih. Nitlaklei an van tei rualrual in Ephraim te hna zong a phawt hna, Gad te hna zong, Dan te hna zong, Simon te hna zong an phawt dih hna. An i phaw. Kha an i phawtmi kha ṭha tein nan kilven lai a ti. Bawipa nih a phawtmi hna, Joshua nih Bawipa hmangin Bawipa min in a phawtmi hna an ram kha nan kilven lai a ti cu. Nan kilven lai ti cu. Ule nau nan cute cu khuaruahhar in a ka fiantertu a cang. Cungah hin Chinmi nih kan neihmi cu Chin ram lawng dawh si cu kan theih ding cu. Pathian nih a kan pekmi hi Chin ram lawng si. Taksa ram ah, thinlung ram ah, thlarau ram ah a kan pekmi. Lawngtlai kan unau hna nih cun kan Laimi dihlak i kan khuapi cu Lawngtlai si an ti. Lawngtlai phanmi nih nan theih lai. Kei cu ka phan bal rih lo. Sihmanhsehlaw an chim lengmang ka theih. Pathian nih a kan pekmi ram te a si ve. Zeiti Joshua sinah Joshua nih a timi hna cu Reuben na ram hi na kilven lai. En na ram hi na kilven lai. Ephraim na ram hi na kilven lai. Jerusalem hi khualipi a si nan kilven lai a ti cu. A mak kho tuk. 32 karlak ah a muru bik cu khakha si. Bawipa nih nan pu Abraham a pekmi kamhmi ram hi an pek hna i atu cu kan cheuh cang hna ti. Kan cheuh cang hna ti. Cucaah cun kan cheuhmi hna ram hi nannih nih nan kilven lai ee ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Jesuh Khrih thawngin nihin ah nun tharnak a neimi vialte nih taksa, thinlung, thlarau ah kan ram hi kilven ding a si. Ang na ram na kilveng maw? Taksa na, na ram na kilveng maw? Thinlung thlarau ram ah na, na ram na kilveng maw? Satan nih a phunphun in lamkip in hmuh in siseh, hmuh lo in siseh, hehchet tiah rian a ṭuan lio ah hin a kilvengtu man na si maw, a vaivunhtu dah na si timi kha nihin ah hin a kan halmi a muru cu si. Ulanau hna, cucu Jordan tiva in kamhmi ram i a lutmi hna Israel pawl an rian ngan bik ah chim. Kha chungah khan hleice in a ummi hna cu Levi mi an si. Levi mi hna cu ti nan unau hna bantukin ram kan pe hna lo ti. Nannih ro cu ti nannih ro cu Bawipa a si e ti. Hallelujah. Nannih ro cu Bawipa a si e ti. Atu chan i kan chim lengmang mi cu an kan chimh tawn ve mi cu Levi dirhmun a dirmi cu thawngṭha chimtu pastor pawl evangelist pawl nan si ti. Nannih nan ro cu hmunhma kha si loin Bawipa kha a si e. 2006 ah khan cucu a ka fianter ve. Nang na ro cu Bawipa a si e. Ah, cucu zeidah a si hnga Bawipa? Aw, nang na ro cu Bawipa hi ka si. Nang na ro vulei ah sining ah zeizong te ah na u na nau hna lak zong ah nang na ro cu Bawipa a si a ka ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Keimah lawng maw si lo. Pathian rian a ṭuanmi paohpaoh caantling i ai pemi hna khuaruahhar in Bawipa a fuhmi hna Bawipa hi kan ro a si. Pastor hna thawngṭha chimtu hna Bawipa hi kan ro a si. Nihin ah hin pastor hi kan biapi tuk. Thawngṭha chimtu hi kan biapi tuk. Kan ram kilvennak dingah kan biapi tuk. Hi kan biapi tuk. Kan i fian a hau. Kan nih ro cu Bawipa mi Bawipa nih a dirkammi Bawipa nih a ṭanpi kannih cu kan duh zong duh lo zongah kan ṭanpi ve i kan dirpi ve ding kha kan rian taktak a si. Levi nang cu na unau hna sinah khua le ram kan phaw lo sihmanhsehlaw Bawipa hi ka ro na si. Wait, na Pathian hi ka ro, na ro ka si. Cu nunnak te cu Bawipa a kan fialmi, a kan fiantermi a si. 23 24 a donghnak ah a chimhmi hna cu Joshua a tar cang i Joshua tar cang i zeidah ka tuahpiak hna lai ti kha ai fiang. Hi chanthar pawl hi bia ka chimh hna ti kha a fio. Bia ka ruah ta hna lai, cun biaro ka vuih ta hna lai ti kha ai fiang. Cucaah cun a auh hna i ti an tuanbia a chimh hna. An tuanbia a chimh hna. Abraham chan in Abraham inn lei zong kha nan pupa hna cu Abraham hlan Euphrates khi kale ah khin dawhaw Pathian khuachia an rak biak cu ti kha si. Egypt ram i sal an tan lio zong ah khan tampi nih cun khuachia an biak ti. Sihmanhsehlaw an pu Abraham nih cun a nungmi Yahweh Pathian kha a biak e ti. Cucaah cun kei cu vulei phung ningin kan kaltak cang hna lai. Nanmah hruaitu hna hika i ummi hna chan pawl nih zeidah nan rak tuah lai? I thim u. Bawipa rian hi maw nan i thim lai? Bawipa biak hi maw nan i thim lai? Bawipa sin i ṭan maw nan i thim lai? Asiloah Amor mi hna biakmi hi Baal pathian hrawnghrang hna hi maw nan i thim lai? Asiloah zu tiva kam i nan pi rak biakmi kha dah nan i thim lai ti kha challenge a tuah hna. Ka fa nai thim lai maw thim lo ti kha si lo. Challenge bak a tuah hna. Miphun i thim u. Zeicah hi miphun hi Abraham chan in pei Bawipa nih a kan hruaimi, a kan thimmi kan si cu. Yahweh Pathian nih khuaruahhar an thimmi le an luattermi hna nan si khah. Pharaoh cung i a tuahmi vialte kha philh hlah u. Rili sen i a tuahmi vialte kha philh hlah u. Kum 40 chung Thessaloni an cawmmi hna kha philh lai u ci lo. Ral an doh piakmi vialte hna philh lai u ci lo. Siangpahrang 31 teitermi hna hi maw philh lai u ci lo. Hi Pathian hi maw nan i thim lai asiloah a pawngkam i nuamhnak hnawhsawh le a phunphun in Pathian hme tete hi dah nan i thim lai ti kha a challenge mi hna si. Cun zeidah ti kha an bia dih hlan ah amah nih kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa rian kan ṭuan ko lai ti. Kan theih tukmi Baibal caang si. Siah kan rianh taktak maw hi? Nihin ah hin nangmah le keimah nih kan i hal ve ding cu kan rianh tak maw Bawipa hi? Bawipa hi kan bia taktak maw? Bawipa hi kan rianh taktak maw? Jesuh nih a zultu hna timi cu nan ka dawt taktak ahcun a ti. Ka nawlbia zul u a ti. Nan ka dawt taktak ahcun ka nawlbia zul u ti. Pathian kan dawt tak timi hi kan dirpi ve a herhmi si. Pathian kan dawt taktak ahcun a ṭanmi hi kan ṭanpi ve herhmi si. Jesuh Khrih kan zumh ahcun cunglei cu kan phan dih ko lai cu. Sinain cunglei kan phanh hlan ah hin dawh tuah ding tam tuk a kan pek ta cu. Cunglei kong lawng ka thlau ti. Cunglei kong lawng a caan phanh tikah kan kal ko hna lai ti khi dawh si cu olnak cu. Tanglei i vulei i harnak nan tonmi ah hin hehchat tiah nun tharnak Pathian fale nan sinak Jesuh Khrih ralkap kha keimah hi hong ka dirpi u keimah min hi dirpi u. Pa he kan i chawn i kan inn kan lo an kan minung an kan hmuhmi paoh an kan thah an kan tlaih cawl kho lo ding in hi ah hin zeitindah kan ti hna lai ati. Amah cu pastor si ve. Zeitin thla theology na cawn ning si ka ti. Hei chim le kan Pathian hi dinnak maw a ṭanh lai din lonak. Kan Pathian hi ṭhatnak maw a ṭanh lai ṭhat lonak. Cucu nangmah tein i hal. Cun Pathian lei ah ṭan na duh si ahcun Pathian nih a ṭanhmi kha ṭanh ve ko. Pathian nih a hmuhmi kha hmu ve ko. Cucu kan rian ngan. Keimah ka ti khawh to. Cucu kei ka hmuh ning si. Cucu zumtu hna kan hmuh ning a si hau. Pathian kan bia, Pathian kan ṭanh kan ti tikah hin a ṭanhmi kha dawh kan ṭanh ve khi a biapit cu. A ṭanhmi kha dawh kan ṭanh hi a biapit tuk cu ulanau hna. A ṭanhmi na ṭanh ṭung lo ahcun, a dirnak na dir ve ṭung lo ahcun, na kaa sawhsawh kan kaa sawhsawh tham cu pakpalawng pei si cu. Kaa tham cu chim kho paoh nih chim kho lo paoh nih dai tein kan um lai cu lawng pei si cu. Sihmanhsehlaw Pathian kha rian u ti Joshua nih kei le ka innchungkhar nih cun Pathian kan rianh lai e ti. Nang le kei kan i ti. Pathian sinah dir si. Pathian dirnak ah dir ve. Kan ṭanhmi ṭanh ve. Pathian sining i hrawm ve hi Joshua thawngṭha cu a si. Cucu nihin i kan chim khawh tawk a si. U le nau hna, Joshua le Israel mi hna hi uar an um tuk. Zeicahtiah cun a donghnak tiang Bawipa hnu an zul. Bawipa an ṭang. Bawipa sinah an dir. Joshua thih hnuah biaceihnak na rel si ahcun Joshua thih hnuah Joshua bia a theimi paohpaoh cu Bawipa le an ṭang i Bawipa an rianh e ti kha kan hmuh. Kum saupi Bawipa sinah an fel. Nang le kei zong hi tuchun ah challenge na kan tuah. Bawipa nih a ṭanhmi na ṭanh ve maw? Pathian nih a dik a timi na dirkam ve maw? Na dir ngam ve maw? Nuntharnak kan ngeih hnu ahcun Jesuh i a dirkamhmi kha kan dirkamh ve hi kan rian a si. Kan Pathian i a dirkamhmi hi kan rian taktak kan dirkamh ding a si ve. Cucu Joshua nih thawngṭha a kan chimhmi si. The Gospel of Joshua kan timi cu cute cu a si. Cu vial cu kan chim khawh tawk seh law kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.